Bang Mat hidungnya udah kemarin. Ditambelin kemarin. Iya, demi Bella, ya nggak? Iya. Oh, iya. Bella, pasti merah. Iya. Merah. Enggak. Ayo, malu, wajah itu Bella tuh. Pas itu, pas Mamat mau nambel nih. Nih, berkat Bang Mamat, Iya. Eki jadi masuk tim Mama itu apa? nasional. Ya, berkat siapa itu? Ya kan? Bukan tim, Oh, sono. oh. Tim itu. Jangan kau sembunyikan rahasia yang ada. Kalau aku dapatkan, pasti jadi kecewa. Jangan kau berdusta. Apakah sudah memegang janji pada seorang yang kau cintai? Apakah sudah memegang janji pada seorang yang kau cintai? Bila janjimu yang sudah pasti, aku pun rela berkorban diri. Tang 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 tang. Dandanan lu kayak oke, Mat. Iya dong. Lu lagi kemarin pagi-pagi udah bangun mau kemana dandanan lu cakep begitu? Piknik. Gua belagu lu. Gini gini Eh, piknik Mamat bukan tukang nambel ban. Lalu tukang nambel ban piknik. Piknik dong. Kenal sekali-sekali dupan. Gua bilang tuh kalau lu nggak jadi emang kenapa? Kemarin, Bang. Hah? Ada si Bella, Bang. Bella. Bella. Ngapain Ada tuh si orang Bella? baru. Oh, datang kemari. Orang baru datang kemari. Mana mau beli itu tuh? Apa tuh olahraga? Naik Olahraga. sepeda. Ada tadi tuh olahraga naik sepeda. Wah. Lu kecil-kecil juga payah juga sih. Lagi nambel mau pergi piknik tiba ngeliat orang aja kudu makin nggak jadi, emang kenapa dia? Soalnya cakep bener, Bang. Cakep. Nggak jadi. Emang dia ke rumah lu ngapain? Maksudnya mau nambel ban tuh. Oh, Nambel ban. Maksudnya mau nambel ban, Mat. Oh. Gua nggak sangka, Mat. Kerjaan dia pun nambel ban sama cewek deket ya, Mat. Bukan itu si Bella tuh hobinya itu tuh olahraga tuh. Olahraga naik sepeda. Olahraga. Ngelilingin ini kampung Bengek. Wah, Bang. Wah, cakep bener, Bang. Orangnya cakep, Mat. Cakep, Bang. Mana cakep sama emak lu? Cakepan. Emak lu mah kayak beduk. Wah, lah. Ah. Kan itu hobinya tuh naik sepeda keliling. Eh, Mat, kalau umpamanya lagi barengan si Bella nambel ban ke situ, suruh gua dong ganti nambel ban, Mat, Mat. Gua udah bosen, Mat, nih, nyapu mulu. Nih. Kenapa? Eh, Pak. Apa? Mat. Udah gede. Nambah 5 senti. 5 senti gua udah pakai sepatu lu. Sehari dapat berapa duit deh? Ya, goceng deh. 5.000. Tuh, Gan, kayak si Mamat dong, Gan, kedupan. Mereknya apa rokok lo? Ini mau gue suruh. Kenapa, Bang Mir? Lah. Kenapa, Bang Mir? Kecil jangan suka ngerokok. Kenapa disuruh? Rokok banyak matiin orang, tahu nggak lo? Mau gue sudut? Gua- Yang kagak. Ya. Ya, sayang itu kan, sayang itu. Itu mat racun, Mas. Lagi senang enaknya. Eh, kenapa lu kenapa ini? Kenapa? Woi, tangan makan digitu-gitu ini apa ini, Bang? Ini apa? Apa ini? Bella, I love you. Apa? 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 Aku cinta pada Bella. Wah. Kamu cinta sama Bella? Bella. Bellanya cinta sama kamu? Nggak tahu. Siapa, Mas? Bella, Pamir. Iya katanya, Gan. Cakep katanya si Bella. Pamir. Di mana? Hah? Di mana? Halo, Kemarin ketemu Mamat Di mana? di bengkel. Ke bengkel lo? Bengkel. Lu mati orang kenal orang cakep ya, Gan? Terus ngapain ke bengkel lo? Nambel. Apanya sambal? Lah, wah, Bannya. Kok ban? Sepeda. lebannya ditambal masa si Bella bocor ditambal. Ban, Ban sepeda. Ban, Ban sepeda. Ban si Bella. Orangnya gimana? Orangnya gimana? Cakep. Cakep, Mat. Wah, bodinya Pamir. Bodinya. Bodinya tuh badan. Ya mah juga body badan. Lu kecil-kecil, lu kecil-kecil pengen ditampar aja sih lah, body emang juga badan. Terus, Mat, terus, Mat. Hah? Enggak, Begitu dia mau nambel ban. Nanyain gua nggak, Mat? Hah? Nanyain gua nggak? Lu nggak kenal, nggak kenal. Nanyain dia. Hmm. Nggak tahu, Mat. Itu yang soalnya suka nyapu siapa tuh? Yang suka nyapu? Dia bilang Bang Irin yang dempet Eh, tangannya. wah. Orang Mat, saya tanya, ono yang blur-blur rumah lu, Mat, itu yang suka di depan, suka nyapu siapa? Ono anaknya Pak Amir gitu kek. Terus. Cakep, Pak Mer. Cakep, cakep. Cakep. Rumahnya di mana ya? Di rumahnya belum tahu. Dia orang baru di sini. Orang baru, Mat. Orang baru, Pak Mer. Oh, Kan hobinya itu ya, naik sepeda. Heeh, asal pagi tuh keliling kampung Bengek. Wah, itu sama sama gua, Mat. Hah? Gua sama sama gua, dia naik sepeda. Hah? Goreng nasi. Kenalan. Kenalan loh. Orangnya baik nggak? Baik, Pak Mer. Wah, emang begitu, Mat. Orang Bapaknya juga. Bapaknya. Waalaikumsalam. Halo, Bella. Ini mah. Mamat ada di sini sih. Terima kasih loh Bang Mat itunya udah kemarin. ditambalin kemarin. Iya, demi Bella. Iya nggak? Iya. Oh, Bella, Bella. Bella, pasti merah. Bella Iya. merah. Enggak. Ayo, malu, wajah itu Bella tuh. Pas itu, pas Mamat mau nambah nih. Nih berkat Bang Mamat, Iya. Eki jadi masuk tim. Mama masuk apa? Nasional. Ya, Masuk siapa tim. itu? Iya kan? Bukan tim. Oh. Sono. Oh, Tim itu balap sepeda. Oh, yang namanya Bella ini. Iya. Lagi dia mau ngomong. Lagi dia mau ngomongin. Iya, tadi apa, apa? Ngomong-ngomong gini, Bella. Kenalin nih Pak Amir. Ini Pak Amir, Bella. Kampung Bengek, Pak Amir. Pak Amir. Udah jangan lama-lama. Belum apa-apa. Tinggal di sini tinggal di mana Bella? Di kampung apa sih? Kampung Di Bengek. kampung Kampung Bengek, Ini kampung kampung Bengek. Di rumah siapa? Rumah Pak Erik. Oh, rumah Erik. Pak Erik. Iya. Oh, Pak Erik. Pak Erik yang Tuan Erik. Tuan Erik yang beli rumah yang sampai kayak kapal peri gedenya. Iya. Itu yang di sebelah. Iya. Oh, deket kalau gitu kan. Tuh, Bang main di mana? Di rumah saya. Saya mau punya rumah ini, rumah kong saya ini. Apaan lo? Ini dia bujang. Dia bujang, saya yang punya rumah ini. Ya, Saya orang yang paling kaya di kampung Bengek ini. Oh, kayak apa itu? Kayak Penyakit. Gua kayak penyakit duit. Oh, kayak duit. Pokoknya emang Bang Amir emang lagi nyari Mas Bella. nyari bini gitu. Bella hati-hati ya. Lu ngapa sih lu? Hati lagi. Ini Bella Pak Amir suka itu nggak? Naik sepeda nggak? naik sepeda. Wah, sepeda. Oh, ini. Sepeda kagak yang kuat ampun. Apa? Sebab kekuatan sepeda paling sekintal. Lah, Bu, apa dulu apa Pamir. kalau Pamir awalnya 2 ton. Bella, Justru kalau naik sepeda ntar kan badannya jadi kempes, perutnya yang kagak begini lagi. Olahraga. tapi bareng sama Bella jalannya. Boleh. Boleh jalan berdua aja. Iya, ntar kalau berdua aja ntar ada yang marahin. Ngomong-ngomong Bella Bella nggak ada. Saya nggak punya siapa-siapa. nggak punya siapa dia Bang punya Bener masih bujangan. Tanya. punya Nirin doang. Iya. Bener. Ambil KTP gue kalau kagak percaya. Bujang di sini, di dalam sih mas. Oh, nggak ada siapa-siapa. Nih, udah lama udah. Aduh Bella, aduh. Baju merah, bibir merah, aduh mama. Aduh. Aduh. Baju merah, gua aduh. Bibir merah, baju merah, udah tentu orang cakep jarang marah. Kalau marah tuh cepet tua. Bener Bella, ngomong-ngomong, Bella doyan duren nggak? Mana? Durian. Oh. Mat, Mat tuh doyan duren nggak? Doyan. Gan doyan duren. Di mana dapetnya? Doyan gue. Nah, sini gua mau, di mana belinya? Nawarin kagak ada Bella. barang. Lah, durennya kagak. Bella, kalau naik sepeda kita dua-duaan, ada yang marah nggak? Ada sih, siapa ya? Siapa? Aduh, Bella udah ada yang punya. Iya. Bella. Iya, udah. Ntar. Apa papi lo, Man? Tapi Erik, kita marah. Iya. Kalau gitu, saya permisi dulu ya. Iya. Aduh, Bella. Besok kita pagi main sepeda. Sepeda lagi, Bella. olahraga. Ya. Oke. Udah pulang Bella. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bella. Lu mau ngapa sih lu? Bang Mamat mau ke itu lagi nggak? Besok. Mau piknik lagi Iya nggak? piknik nanti kapan-kapan deh. Cakep banget ya. Iya. Sama ya. Bella, Bella. Apa ini? Hah? Keren. Kok nama gue di situ? Demi Bella. Iya. Bella. Dadah, Bella. Dadah, dadah. Ikut aja lu. Bella. Makanya pamer ya. Oh. Makanya pamer. Udah, Kak. Udah, tempel dia. Tempel. Pokoknya kan kalau juragan Tolong tempel lagi ke tempel. kalau juragan kenal sama saya, kenal sama si Mamat, nggak ada ruginya kan. Nah, Apalagi kalau mau Pamer sekarang besok nih beli sepeda. Nah, itu maksud saya. Gue bukan nggak mau beli sepeda. Kenapa? Gue kagak bisa naik sepeda. Caranya nempel dia tuh kita Iya. pakai sepeda dulu. Mau sepeda ngobrol bareng. Kalau gue naik Ngobrol sepeda bareng. jatuh gimana? Nah, lah kalau jatuh paling patah. Nah, kalau rusak gampang. Demi Bella, gue beli sepeda besok. Bella, Bella. Sungguh indah ku pandang. Bella.